Oh dear, more of them. That must be the mayor's ship. This is a transmission for the Galactic Rangers. Please, assistance. This is Admiral Buckwash, mayor of the Toad Rock Crater of No Balance. Mayor Buckwash will not last long without our help. Genre on peut pas passer là. D'accord, c'est juste pour choper du raritarium, je sais pas quoi. Ok, bon, bizarre. C'est vrai que c'est un peu un génocide de robots. Mais ils méritent, c'est des méchants robots. Et bon robot, puis pas bon robot. Ça c'est cool qu'ils disent l'arme que j'utilise. C'est un petit détail mais c'est vraiment cool. Ah, je pense que B9 elle fait partie des méchants robots. We are happy to be of assistance. Why is Drek trying to kill you? It's my nephew, Skid McMarks. Wait, Skid McMarks, the pro hoverboarder? C'est quoi cet écho? Sent me this infobot from Iridia, and the Blarg have been after me ever since. Here, take a look. Hey, Uncle Buckwash! Skid McMarks here. You know, your nephew. My agent and I are at the awesome grand opening of the McMarks Sports Shack here on Iridia, and boy, has this been a trip. I've gotten to meet all kinds of people. Fans, celebrities, my Gadgetron sponsors. I even got to sign autographs for these odd-looking creatures called the Blarg. I guess they're doing something here on Iridia. Wait, hold on a second. Hydro Harvester Super Illegal Water Displacement Apparatus. I don't think I was supposed to have this. Stop him! He's got the schematics! Help! Someone! Call my agent! Call my publicist! Actually, don't call either of those people. Call someone who cares about me! I don't want to die! Sounds like Skid McMarks is in trouble. We gotta get to Iridia. Agreed, but we must first repair our ship. Oh, you did it! Thanks for saving the sector, friend. Now come on back and we'll see about fixing that ship. Attention, citizens. Your mayor is safe and sound. I was rescued by a furry hero and his robot friend. I will now resume regular office hours. D'accord, donc on peut largement nager avec les poissons tueurs. Hein. Ils sont pas si tueurs que ça. Try as he might, Ratchet could not breathe underwater. Je pensais qu'il me tuerait. Je sais pas pourquoi, mais... Ça va être une belle explosion. Pas si belle que ça, en fait. Un peu déçu. Alors, le jeu coûte 35 €. Enfin, moi, je l'ai payé 35 €, mais je crois qu'il est à 40 € sur PS4. Donc, pas cher du tout.
Bah, franchement, ouais, 45 balles pour un jeu comme ça, j'en veux plus souvent. Hein. C'est jamais arrivé, Siphonnet. Les jeux, ils ont toujours été à 60 ou 400 euros. 60 euros ou 400 francs, pardon. Parce que la PS1, PS2, le jeu, c'était 400 francs. Hein. Donc 60 euros. Hey, wait a minute. I don't recall no brain-eating zombie T-Rex. Okay, fine, Killjoy. Dommage. Well, you look about all fixed up here. Now promise me you'll get that infobot to Captain Quark. I promise. Thanks for your help. No problem. See you in the next reboot. Check out my inventory. I got the best deals in the galaxy. Probably. I just bought one of those for myself. I can vouch for its effectiveness. D'accord. That's how you make a great weapon even better. Donc en gros, plus je vais débloquer des trucs, plus ça me débloquera des améliorations, etc. C'est cool ça. Franchement, c'est vraiment cool. Ratchet and Clank were delighted to discover that their newly repaired ship now had an upgraded hyperspace navigation computer. D'accord, donc maintenant on a 2 missions. Et il y a un bolt d'or. Not much to do back home. D'accord, c'est cool. Ouais, il faut entourer les cases pour les débloquer, et ça te donne des bonus spéciaux. C'est cool. Bah, je vais peut-être m'arrêter ici, où on fait l'entraînement des rangers, je sais pas. Quelle heure il est en fait, c'est surtout ça qui me... Ouais, il va être 18h, du coup je vais peut-être arrêter. The invasion has started. Scan the emergency channels. We need to find out what's happening on the ground. Attention, all units! The Hall of Heroes is under attack. Repeat, enemy ships are now in the central district of Alero City. Galactic Rangers are under heavy fire at the Hall of Heroes. And there's a Blarg transport closing in fast. Brace for Warbot reinforcements, Rangers. All civilians, evacuate the area. Ah ouais, vache! Rangers, activating weapons systems. Weapons online. You may now attack the transport. Il y avait ça dans le jeu de base? Unidentified ship providing assistance. Transport down. Yeah. Whoever you are, thank you. More transports. Those transports are dropping off warbots all over the city. Not on my watch. Blarg transport down. He took out another ship. Whoever's doing heroic things up there, this is our turf. No offense, Captain, but we kind of need the help right now. Another transport down. It appears there are only 3 ships left. Yeah, another one down. Just 2 more ships. Yes, we're on a roll. 1 ship left. That's the last of them. Thanks, guys. Looks like you got all the transports. But we still gotta take out that warship. The warbot's armor is made of a raritanium alloy. If we could propel a warbot at the ship with sufficient velocity, I believe it would penetrate the hull. Awesome. How do we do that? Your weapon package includes a mag booster. I am rewriting the software to isolate the warbot's armor. Ah, there. You should now be able to pick up warbots using the mag booster. Okay, let's try this out. Mag booster active. There should be some warbots nearby.
You can now pick them up and pull them toward the warship. We got some! System fully utilized. We may not engage any additional warbots. Locking on! Release warbots! Boom! Holy cow! That was awesome! Well done, Ratchet. Haha! 1 in a million! Let's do it again. We have enough power for a few more warbots if you make another pass. Hit it! Warbots attached. We can pick up a few more. Gotta make another pass. Okay, warbots. Hang on tight. Looks like that's all we can handle. Now! I believe the warship has sustained critical damage. Yeah! One more Woo. hit should do it. Merde, j'ai foiré. Ah. Activate mag booster. Désolé, hein, je parle pas trop. Je suis en train de... There is enough power to pick up more warbots. Hop, voilà, encore un peu. Hit it! Warbots in tow. Now let's head toward that warship. C'est pas mal. Steady, steady, release! Return to sender. Warship down. We did it! C'est gagné! Whoever you are, All right, everyone, let's give these heroes some breathing room. I'm happy to field all questions on their behalf. Dallas Wanamaker here. Does this mean you'll be asking these two heroes to join the Rangers? Say what now? I don't see why not. And that is how dumb luck helped a rookie Lombax take out a Blargian warship. That wasn't no dumb luck. He and that robot made a great pair. That's enough out of you, Solitary Bill. Sheesh. You give a guy your pudding cup once, and then you can never get rid of him. So, what happened next? Well, Drek didn't take too kindly to having his plan ruined by a Lombax and his robot pal. So he sent Blargian mercenaries to take them out. Clank, look out! You all right, pal? Excusez-moi. Dans cette version. All Et voilà. systems operational, but we Ça, should c'est get back to the vraiment Hall of luxuriant. Heroes. Hey, Ratchet, where'd you go? We're supposed to start your training in a few minutes. Sorry, Brax. Clank and I ran into a bit of, ship trouble. Looks like there's still a few Blarg in the city. we must have missed them during our sweep of the perimeter. Brax, you better check the Hall of Heroes and make sure they didn't make it inside. Copy that. In the meantime, there's a friend not far from your position who can help you out. His name's Al. I was gonna wait until after training to introduce you, but now's as good a time as any. Find him and ask him to upgrade Clank. If he knows it's for the Rangers, he should do it for free. Is that the hologram guy? Yeah, we know about him. C'est cool, il y a quand même plein d'armes. Ouais, c'est vraiment cool. Bah du coup, je vais quitter. Est-ce que j'ai des nouvelles cartes? J'ai pas regardé. Ouais, j'en ai. Ouais. Et j'ai 4 duplicates, ce qui fait que si j'en rachète, je peux avoir terminé
une ligne de carte. Oh, c'est sympa. Et on peut débloquer, vous voyez, des trucs spéciaux. Genre un masque, des trucs comme ça. Des persos. Et des cheat codes. C'est pas mal ça. À l'ancienne. Alors, justement, je vais regarder dans les options. Est-ce qu'il y a moyen de mettre... On peut mettre les sous-titres, mais seulement dans la langue qu'on a choisie. Hein. Voilà. Eh ben, c'était vraiment cool. Donc on se retrouve tout à l'heure pour un jeu encore plus cool. Qui est, je vous le rappelle, Dark Souls. 3e du nom, qui est là, qui nous attend. Il arrivera tout à l'heure. On l'attend tranquillement. Il y a une arme qui fait danser, tout à fait. Eh ben, vraiment cool. Je m'attendais vraiment pas à ce que ça soit aussi bien. Aussi joli, aussi fun. Vraiment une bonne surprise en tout cas. Pour moi, après je sais que certains d'entre vous s'attendaient à ce que ce soit aussi bien, je n'en doute pas. Mais vraiment cool. Du coup, on se revoit tout à l'heure à minuit pour un live sur Dark Souls 3. Je vous rappelle que j'ai déjà 5 heures de jeu. N'hésitez pas à regarder la rediff, elle est dispo sur Hitbox. Et de toute façon, là, je vais la mettre juste là sur YouTube. Donc, vous pourrez la voir dans quelques heures sur YouTube. Mais de toute façon, je sais pas si elle sera là à 19h. Mais peut-être que vous aurez le temps de regarder toute la rediff avant le live de ce soir. Donc voilà. C'est à minuit. Et oui, pas à 21h parce que je ne peux pas malheureusement. Non, 21h, je ne peux pas. Une impossibilité. C'est aussi pour ça que je fais ce petit live cet après-midi. Voilà. Et bien, du coup, à ce soir, minuit. Bisous, bisous, bisous partout. Faites attention à vos... Comment ça s'appelle ? À vos boulons. Parce qu'ils vont se faire voler. Oui, c'est à minuit. Bisous. À plus. Je vous ai pas menti, je vous l'ai dit dans la vidéo d'annonce de YouTube et je l'ai mis et je l'ai redit au début du live. Il faut suivre les gens, il faut suivre. A bientôt et faites attention à vos boulons et vos fesses aussi. Faites attention en général, c'est mieux. C'est vrai quoi. A lot of people Par contre, du coup, je joue à une version de Dark Souls 3 doublée par Squeezie. Donc, c'est assez original, mais vous verrez ça tout à l'heure.